まず、オフィシャルから質問です。試合を終えた率直な感想を聞かせてください。How are you feeling right now? Feeling very happy, very lucky and fortunate. Just got done with a complete battle with Sucho Kim, and I'm happy to get the victory. 非常に嬉しいです。また、勝てたのも幸運でありました。本当にスーチョル選手との死闘を終えたというような気持ちです。判定が2対1と割れましたが、それについてはご自身ではどのように感じておりますでしょうか？ So it was a 2-1 split decision. How do you feel about the decision? Yeah, I knew it was going to be a close fight. Sucho Kim's an animal, and so am I. We pushed the pace, and it was a fun fight, and that's pretty much how I had it as well. 非常に接戦になるというふうには感じていました。で、お互いにやはり、獣同士の戦いということで、ちょっとそういった接戦になるというのは感じていました。そのキム・スーチョル選手は、戦う前の印象と実際に戦って違う部分はありましたでしょうか？ So, how was your impression of Sucho before or after compared to before? Yeah, I knew it was going to be a tough fight, but I have a lot more respect because I hit him with some very hard shots, kind of ruined my hand a little bit, both of them when I hit, because he has such a hard head and could take good damage, and he kept pressing forward, and I was very surprised. 非常にやはりタフな選手だというふうに感じました。で、私もいいパンチを入れてたんですけども、それで、手をちょっと痛めたというようなこともあって、本当に彼の頭もちょっと硬いのに驚きましたけども、本当に素晴らしい選手だと思います。今回、大晦日ニューイヤーズイブに埼玉スーパーアリーナで試合をしたことに関しての印象も教えていただけますか？ So what do you think of having a fight here at the Saitama Super Arena and on New Year's Eve? It was so amazing. There's always something that you wish you could do more, but this was a dream come true. I'm very passionate about mixed martial arts. It's been in my DNA. It's in my blood. And I was just so honored to fight here, and I hope that I could do it again. やはり欲張ってしまうもんなんですけども、今回、ここでの戦いっていうのは本当に自分の夢が叶ったという感じで非常に光栄ですし、またもう一度ここでやりたいというふうに感じました。入場の時に着ていた衣装をぜひ日本のファンにもどういった意味のものなのか教えていただけますか？ So could you tell us about a little bit about the fashion that you wore at the entrance? Yes, so I am the Spaniard. My fight name is the Spaniard. My dad's side comes from Spain, my ancestors generations ago. But on my mom's side, they're Mexican American, Native American, and with the Mesoamerica culture, you have the Jaguar warrior, you have the Eagle warrior, you have Quetzalcoatl, and those warriors represent what the emperor selected individuals that were real true warriors to go fight battles for the emperor, and they were hand selected by the emperor. And so here for the Rizin, I was able to represent my other side of my culture, which is the Mexican side of my family. And there was no better honor to do that than represent not just only samurai, not just only Roman soldier, but something that resonates with me and resonates with my culture and my family, and pay homage to my family, which was the Jaguar Aztec culture, the culture that has been lost in translation because they have lost our history. And I wanted to bring that back in front of all your guys' eyes to let you know there's been more warriors out there that know how to fight, that understand martial arts, and that it's in their DNA, just like the Bushido code here in Japan. And we honor and respect fighting. Those type of warriors, they were never meant to kill their opponent. They were meant to capture them and then bring them back. And so that was honor, and that was real respect, is to honor, is to capture them without hurting them and bring them back because they did human sacrifice. So something to pay homage to that was to represent my Aztec family, which is the Jaguar warrior. 私の、父方は、スペイン系のスパニアードと、私のファイトネームがスパニアードという由来ですけども、
代々スペイン系なのに対して、母親の方がメキシカンアメリカン、ネイティブアメリカンというような系統があります。で、その母側で、やはりジャガーですとかイーグルといった選手を表す象徴、皇帝に選ばれし象徴として、ああいうジャガーだとかイーグルだとかいったものがありますけども、そういったことを象徴してきています。で、ローマ選手ですとか、日本だと武士とかっていういろんな、選手というのがいるんですけれども、これらの選手はやはりアステック文化の象徴でありまして、で、特にアステック文化に関して言いますと、やはり歴史上でもすでに失われた文化であるというので、それを蘇らせたいという気持ちで来ています。で、当然、その文化というものは日本で武士道が思われているように、アステックの方でもそういうふうに思われているような文化だということで、そういった選手は、相手を殺そうとするのではなく、相手を打ち破って、捕まえて、それを、それに敬意を表するというようなものもありますので、そういった意味も込めてきています。とてもかっこよかったです。ありがとう。それでは、今回対抗戦を終えまして、今後の目標、展望があれば教えてください。So what is your plan for the near future next year? I just want to stay active. I want to get back into the ring as soon as possible. I love fighting. Even after I was already hitting mitts with my cornerman after the fight because I was like, man, what should I have done better? Like, we're always critically critiquing ourselves. Like, I just wish I would have did it. Just little moments that you play back, and we're happy with the performance, happy getting the win, especially against an opponent like Sucho Kim. And now, come next year, if Rizin and Bellator put on, I hope I made an impression on the fans big enough and shown my love and respect to honor your guys' culture and have me back. とにかく自分としてはまた戦いたい。すぐにでも戦いたいという気持ちであります。で、試合勝ったばかりなんですけども、控え室戻って、セコンドと試合の反省しながらもうすでにミット打ちもやったりといったようなことももうしているので、勝てたということは非常に嬉しいんですけども、また、次回、来年、このようなライジンとベラトールのような大会があるんであれば、そういった大会にもまた呼んでもらえるように頑張っていきたいと思います。Thank you. ありがとうございました。オフィシャルからは以上になります。はい。では。はい、ゴン格闘技マコです。スプリットデシジョンについてなんですけども、どういった部分が、自分の、勝利に、つながったと思ってるか。で、プラス、スプリットだったので、自分がどこが劣ったと、判断されたと、分析しますか。So it was a split decision.Where do you think the points were for you, and then on the other hand, the points were against you? Yeah, with me, I inflicted the first damage, bloodied him up, and then I started controlling the takedowns and controlling the groundwork. I did think he got a little bit of the best of me on the stand-up. First time fighting in a ring, so feet were a little slippery, kind of understanding and the first time, in the ring, I tried not to let it get to my head, but kept fighting through it and knew where I needed to take the fight to win the fight, and was kind of slipping and pulling up short on my fight. So it's like, okay, I got to get him to the ground where I could at least have some control. And if I establish dominance and punishment, I'll get the win. And that's what I had to do, unfortunately.まず最初にダメージを相手に与えられたと。で、血もちょっと流れてきましたし、そこからある程度試合をコントロールできたのだというふうに思っています。で、また逆にスタンディングに関してちょっと彼の方が有利かなというふうに思ったんですけども、やはり私としては、リングで、ちょっと、リングには慣れていないので、滑りやすい状態で、そこをどうにか滑らないように、スタンディングで攻撃する方法も、探っていたんですけども、ただグラウンドに持ち込んである程度コントロールしたいというふうにも思ったので、そういったところができた点が、良かったのかなと思います。And remember, Saki Obara didn't bring us here just to get an easy win. I knew that, and our team knew that.
we knew Sucho Kim is one of the best that Rizin has. He's the Road FC champ. He just beat Hiromasa in his last fight, who won the Bellator Bantamweight Grand Prix. So these fights are close. These fights are going to be dog fights for us to win, and we knew that. And so I had the very best of Sucho Kim, and he had the very best of me. もちろん、坂ベラ社長、石井洋が、簡単な相手を当然選ぶというふうには思ってませんでしたので、厳しい戦いになるとは思ってました。当然、スーチョル選手もロード FC のチャンピオンでありますし、今までもいろんな選手相手に戦って勝ってきていますので、なんとかそういったタフな相手に挑んで勝ててよかったです。キム・スーチョル選手は、ベラトールのランキングで言うと、どれくらいの位置に位置するファイターだと、実力だと思いますか？ Where do you think Sucho will rank in the Bellator cage? Definitely in the top 6. I definitely see him definitely above the top 10, that's for sure. But I think he finishes a lot of guys that we have in Bellator just because his toughness and his grit reminded me of my last opponent that I fought, Enrique Barzola, who was with the lesser guy with less conditioning than me. They would have broke and would have been worried, and he would have been able to come back and get the finish. But unfortunately for me, I know how to stay in the game and stay in the fire and fight. トップ6に入ると思います。もう間違いなくトップ10の選手ですけども、トップ6で、やはりそういったトップ10のランキングの中でも彼がフィニッシュできる選手は何人かいると思います。で、前回、私の対戦相手だったエンリケ・バルゾーラ選手というような選手と似たようなタイプで、非常にタフで、盛り返してくるような選手だと思います。で、ただ私もそういった選手と戦っているので、そういった選手との戦いを熟知していたところが良かったと思います。His body shots were pretty damaging. Look at you got some good marks on the body, but body go ahead, you can get a pity, but he hit me with some good body shots. So anyone of a weaker conditioning, he definitely would have dropped. 本当に素晴らしいボディを僕に与えてくれたので、僕のようにコンディションができてない選手だったら本当にすぐやられていたと思います。先ほど、また日本で試合をしたいとおっしゃってましたけど、せっかく日本の舞台なので、日本人ファイターと戦ってみたいという気持ちもありますか？ So, if you had the chance, you said